Yo, what's up guys? Welcome to LBSD dan sekarang gue bersama temen gue mau eksperimental di ya biasa tempat ini yang minggu kemarin guys, tapi gue ulang karena kemarin gagal. Habis sama di sini si Kiwin gamingnya bencong. Ya gue langsung aja. Dan selamat datang buat yang baru ya bagi Rian Octavian, Fajar ya dan yang lainnya. Dan kita siap langsung aja masuk. Dan guys sekarang ada 13 orang. Wow, fuck. Sangat. Dan lo bisa disaksi di sini Kevin, di sini gak? Yo, WhatsApp guys. Ya. Sini. Fuck. What the fuck? Ya guys, ada salah kesalahpahaman. Ini HP ya, siap. Yo, guys. Dan guys, kita siap-siap saja. Siap-siap yang bawa handphone. Sok sorotkan. Yo, dan bareng-bareng. Assalamualaikum. Kita cuma mau buat video aja, kita gak mau ganggu, maaf kalau yang ada di sini. Dan yuk ini gak cerah kok, cerain. Dan guys, ini yang kedua kalinya karena yang kemarinnya gagal. Kemarin gagal guys. Kenapa? Karena ya satu gak ada orang banyak dan gak ada yang bawa peralatan lengkap ya. Alhamdulillah sekarang udah lengkap guys. Dan Assalamualaikum. Bahasa. Dan oke, sekarang kita masuk ke tempat yang akan pokok. Wow, ini ayam. Assalamualaikum. Sorry guys, gue keselewat tadi. Wow, itu jangan dicorot, tolong. Maaf guys, di sini gue bahasanya campur karena gue asli top Sunda guys, gak Indonesia banget. Siap handphone semuanya lah, center semuanya. Ya. Wow. Guys. Tuh guys, di sini wow jalannya becek dan licin guys. Maaf kalau ada apa. Sangat gak apa-apa lah, santai. Hati-hati. Oh, dan ya di sini dia. Ya, Oke, dan guys, kemarin gue sampai di sini. Dan kita tuh, dan gue kalau gak percaya ke sini, lo bisa lihat di sini tuh kosong. Dan ini jalan gerbang tol Kertajati, berarti gue ada di bawah jembatan. Dan lo bisa lihat di situ sawah. Ya, dan kita lanjut. Oke guys, mereka berani tuh. Gue jempol buat kalian. Yo. Woi, biasa senternya ke semuanya guys. Jadi maklumlah guys, gue gak seperti kakak Ewing dan kakak Heis karena mereka udah mentalnya. Ini guys. Pak, ada guys. Lanjut. Siap dulu karena ini jauh. Sok sendal guys, maaf. Gue rekod aja. Sendal. Jalan enggak gitu. Yo. Wow. Aha.
Rian siap handphone Rian, siap handphone, siap video langsung, bisa bisiknya aquarium. Yuk, dan guys langsung saja kita masuk ke dalam sorolotan nyangan sama orang kita nyangan jalan tak bisa apa tak sok kamu bisa nembak main nyangan jalan tak Iya. kamu bisa nembak nyangan dah. Wow, maaf guys di sini banyak Yang mana? teman gitu baik kan gitu. Oh no Guys, maafkan kalau sepertinya suaranya banyak jangkrik. maklumlah ini kan desa guys. Wow, tenang semua tetap tenang dan bisa kalian juga bisa merekam nanti ke serip ke guein kan hati-hati jalan. Wow, maaf guys kamera gue tetap ke belakang karena gue juga fokus jalan ke depan. Gue memberanikan diri sama teman gue. Oke dan guys, kita di sini dan udah cukup lumayan jauh ya. Cahaya semua ke sini. Pun. Dan seperti yang biasa karena gue juga meniru para youtuber yang lain. Di sini terang-terang aja. Gak boleh ada yang ngumpet. Gak ada. Itu nanti itu jalan tapi wah mungkin berani sih, bukan berani tapi gue setuju gak. Oke guys, gue Mundur lah. dan gue biasalah para youtubers juga mereka memanggil dan gue juga yo. Dan oke guys, dan bukan di sini yang dan maaf sekarang kita pulang kembali lagi, ayo santai. Tapi di sini pulangnya itu sambil jalan Santai woi, gue bilang santai. menyanyikan ringsir. Di sini dan laguna woi santai. Aduh santai, gue jadi jauh udah enak nih Kiwin penting ya di Paisal mah itu suara tadi suara itu udah tong mau bener mah bau udah kante iya. Oh dan guys maaf gue tadi sedikit ada agak kasar karena ya malum lah gue emang seperti ini. Untung memorinya sekarang gue udah hapus bisa sampai 15 menit guys. Dan gue ini sebelah sini bisa dicahaya woi, bercahaya sebelah sini tuh. Dan terima kasih buat kalian yang sudah ikut, kepada siapa di sini Iya yang pengharapnya. Niga, Raja, Faisal, Gino, Rizal, Ayu, Patur, Wisnu, Fajar, Rian. Oh iya Rian, Dewa, Sisronan Dewa, Geklar. Dan sekarang kita menuju pulang guys. Ayo tenang, sini kita tenang sini. Itu kata rumah itu tadi. Yang sama bener ya. Sini kita jalan kita agak ini juga mendadak, kita belum cek tempatnya dan belum cek apa kita langsung datang ke tempatnya dan kita juga gak izin sih. Maaf ya ada yang masuk ke dalam sini gue gak oh di sini di sini ini terowongannya oh kok dan udah keluar dari terowongan guys. Dan di situ
di depan gue ada makam. Punten. Assalamualaikum. Guys, itu patur cahayanya serem. Bisa di dan guys di sini. Oh, tenang woi. Woi, gimana ini? Woi. Jangan. Tenang kok gitu. Dulu ke kamera. Oh, fuck. Tenang, sini kita tenang guys. Oh, fuck. Dan di depan kita akan melakukan sebuah trik yang sering dilakukan oleh Kak Ewing Hesdi guys. Dan di sebelah sini sebentar lagi kita akan melakukan seperti itu. Ya. Jadi mau waduh. Oh, sebentar guys. Dan guys, kembali lagi dan duduk ya, kalem di sini kita santai. Kalem. Ayo nak. Yuk, yuk. Wah, udah guys. Duduk di mana? Ini jongkok namanya guys. Jangan HP kan itu lain timburak dulu. Dan di sini gue mau challenge-nya ya biasa. Gue mau yang ada di sini ikut menampakkan atau apalah. Gue ingin ada peristiwa yang sama seperti para youtuber yang lainnya. Oh fuck, ada motor guys, sebentar. Dan guys, sambung lagi dengan gue dan itu bisa jongkok nggak? Nah ini aja ya. Dan sekarang gue bagi yang ada di sini gue minta yang penampakan atau berupa suara. Dan yuk center semua mati kecuali yang dipegang Wisnu stay, tapi mati siap-siap dinyala. Tuh 2 3 mati. Mati. Selama 1 menit dan oke. Mulai. Center mati. Wow. Oke guys, nampaknya kita beruntung di sini. Di sini kita beruntung dan guys. Di sini beruntung. 1 menit telah berlalu dan ajalah kita masih pemula guys. Dan sekarang gimana? Sudah. Sekarang nampaknya ada yang mengganjal guys. Kita coba lihat di sebelah. Oh fuck. Pasing ayo. Tuh dulu. Ayo buat ini. Cikiwen gaming banci. Woi, itu woi. Suara Ini dia. Ini dia kalang. Tok wae dulu kan. Yuk langsung. Socokan penasaran sok. Kita makin naik ta. Itu nah. Ini detik. Ayo abang. Oh, udah tutup. Dan guys, sok center semua. Guys, terima kasih sudah menonton video ini dan jangan lupa subscribe and comment video ini dan like dan komen di bawah sini. Dan yuk sampai jumpa lagi di video gue dan mungkin insyaallah besok Sabtu Minggu kita lanjut lagi buat video kalau masih semangat. Dan terima kasih sudah menonton video ini dan see you again. Bye.